DCGB! Ano nasa ano yan? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Wara po muna na magduman sa mga hair salon, sa mga spa asin iba pa. Dahil ta posibleng duwa sa parte Kuya Jun, bako marhayan pakagibukan sa imong buhok o kundae makakalbo ka kan mga kafederasyon kan mga friends sa LGBTQIA ta bako title ang sa tuyang pambato sa Miss Universe. Although title man siya, pero ito nga lang, dito na ako su corona. Bilang ikalimang Miss Universe, digdi po sa kakatapos pa sa ng coronation night kan Miss Universe 2025. Ayan yan ang mainit na istorya digdi sa tuyang palibot. Malangan iduman Kuya Jun sa tig-atenderan ko. Maski competition man ito, elimination po kan Exciting Pastores sa Bicol 2025. Ang surihaw kan mga kan mga contingent. May naghapot Kuya Jun su host kung sino ngaya sa tingin nyo ang papasok ngaya at mga kasama sa grand final. Ang surihaw Kuya Jun ka man, Philippines! And congratulations man Giraray. Congratulations man po Giraray duman sa kay Maria Atisa Manalo sa pagrepresentar po tabi kan Pilipinas na very good and talagang mahiling mo duman na inilaban niya an sobra sa 700,000 na mga isla po digdi sa tuyang nasyon. And napahiling duman na kayang-kaya kan Pilipinas na makipagsabayan sa iba pang mga kandidato, mga magagayo na kandidato. Kan man iba-ibang mga nasyon digdi po sa tuyang kinabang. Ang titulo iyo su Miss Mexico. Kaya congratulations po tabi. And speaking of, congratulations man po duman sa 10 mga contingents hali po sa probinsya kan Albay, may hali sa Camarines Sur, may hali sa Sorsogon, asin Camarines Norte. Dahil itong su 16 po na mga contingents kasubago na nagralaban-laban para sa Exciting Pastores Bicol 2025. Hali sa 16 na contingents, nagpili na po tabi itong sa mga judges pa, din 10 po na masabay sa grand finals. And kasabay po dyan, ining Sarong Banggi Dance Troupe kan Santo Domingo Albay, Tatak Kulturang Cam Norteño, hali po sa Daet Camarines Norte, Tribo Pagpagba kan Tiwi Albay, ining halos taon-taon na nagiging partisipante ta po digdi sa tuyang Exciting Bicol 2025 o Exciting Pastores Bicol. Ining Paraw Pastores, hali po dyan sa Pilar kan Sorsogon. May bago kitang bago ini sa paghiling ko asin pagdangog na pangaran kan grupong ini. Ining Sibiswa Sipukot Performing Arts Ensemble, hali po dyan sa Impig Sipukot Camarines Sur. Ining Pastores di Divino Rostro kan Divino Rostro Tabaco City sa Albay. And ining Ignacio Dance Company kan Ateneo de Naga, hali po dyan sa Naga Camarines Sur. Ang Tabakenya Pastores dyan po sa Santo Cristo Tabaco City. Ang malilipot Glimmers Pastores kan Malilipot Albay, nangga naman po tabi ang kaibahan dyan sa Grand Finals kan kompetisyon.
as in ining Dominican Dance Company kan Santo Domingo, Albay. Grabe so dakol so nagkadua po kaya iniong entry at the same time contingent na marepresentar po o hali po dyan sa Santo Domingo, Albay. And iyan po, na kompetisyon na iyan, gigibon ang grand finals po tabi ka iyan sa Disyembre 16. Dyan po iyan sa Albay Astrodome. Aldaw po tabi iyan ni Martes. Mahihiling, as in maantabayan po indo iyan sa Samuyang official Facebook page ang DCGB News Online dahilan ta ang kompetisyon na iyan. Iyo po tabi ang pinag-inisyar kan Department of Tourism Bicol. Katuwang po ang Provincial Government of Albay, Local Government Unit of Legazpi, at the same time, iyo po tabi ang Radyo DCGB. And mahiling nito dyan, kasubago na dangugo 16 na beses itong su tig babayli po baga dyan na kanta ining Pastores Abelen. And after ka ito kasubago tatawa na sa girara itong 10 mga contingent na ito ni na seed money na 15,000 pesos tangani makapagpreparar man kan sa inang mga kaipuhan na sa mga costumes, i-improve pa. So, sa indang mga tigagamit na sa music at the same time, sa mga props. On air kita kuya Jun. Nailing ko din man nag-off po duman so so sa muyang transmitter. Nag-fluctuate po ito kuya Jun sa kuryente. Pasensya po, pero sa radyo, padagos man po grara kita pati sa Facebook. Pasensya po duman, tanahiling po nindo na wala man po ako sa Lima Alpha sa Barangay Bugtong. Niyo po ako sa stasyon kan DCGB. Nagkimat-kimat kay Kuya John an mga ilaw digdi. Nagkimat-kimat baga ibil ang saro lang bagang place kay nigi sa Toya nigi sa Legazpi. Wala po ako sa Lima Alpha. Niyo po ako nigi sa mismong booth kan DCGB. Yun nga lang igwa ki problema sa supply nin kuryente. Pero day man kata ko dyan nagpasok po kan day man balik man gararay. Nagkaigo lang ni na fluctuation sa tabian kuryente digi sa Barangay 23 Imperial Court Subdivision. Baka may mga areas na po tabi may power interruption. Di ko sure, Ma'am Tet, kan Ravax Animal Bite Center maray na pagkahapon po tabi. May supply dyan ng kuryente sa imong lokasyon po tabi ngun yan. Takon si Ma'am Tet kaya nakahiling siya sa DCGB News Online. Di ko sure kung na-experiencehan man ni na Ma'am Tet ining fluctuation kan kuryente po digdi. Maray na pagkauto kay Sir Brian, Sekretaryo, kay Kuya Chadi Velasco. Oy, Kuya Chadi, nagdigdi ka po pala sa stasyon ka na nakalihis na aldaw. Day ko, nahiling ko lang sa story mo. Late ko po nabasa sa imong message. Nagkataon ka, nagdigdi ka po sa DCGB. Wara ako, yan po ako sa Paranaque. Salamat po sa pagbisita digdi kan Bernice Hotel. Diyan po tabi yan sa Ligao City. Kung naghahanap ka munin magayon at the same time affordable ba kuya Chadi an sa imong an sa imong lokasyon ngunit. Diyan po yan sa Bernice Hotel. Diyan po tabi sa anong barangay nga ni po yan kuya? Sabi na good afternoon po, and then kay Sir Edwin Magalon, sabi na good afternoon po Ma'am Angel watching from Manila. Yan padagos man po gararay an Urawa San Masbate. Diyan po tabi sa ground floor kan Ayala Malls Legazpi. Nahiling ko po kasuhapon, dahil pa nga nagpo-formal na pagbubukas ka itong so trade fair po dyan, dakol ng mga para bakal po tabi ni naman iba-iba mga produktong gibo po tabi sa mga saradit na nagnenegosyo. Hali po tabi dyan sa probinsya kan Masbate. So, supposit na
ipigtaw sa kuya ni Ma'am Tat last time. Ganami na hiling ako ato na tigtinda po dyan sa may dyan sa ground floor ka na Ayala Mall. May mga sapatos, may wallet, may bags, may mga pang-display, may itong sukarmilado po baga. Pwede ka mong makabakal. And maray na pagkauto kay Box, madingdani ka asilo nakaantabay ngunyan. And then kay Sir Aldrin Alteza, nakaantabay nakadungaw po ngunyan sa tuyang Disage Binus on. Sa mga parents po, lalo na ngunyan na medyo mauran, magmangno kan sa ino po tabi ng mga aki, lalo na kung hararani po tabi ka mo sa salog, sa dagat, o kung saan pa man iyan ng mga waterways. Dahil lanta, kasuhapon baga may mamundong barata po tabi na itong sunawawara na 19-year-old na PWD, siya po so itong sunako azan sa may parte kan Barangay Lamba kan Legazpi City. And tig-try man ko tanang i-rescue, hanapon kan mga personalized kan tagapagsalbar kan BFP, itong Special Rescue Force baga po tabi. Kasi yun nga lang, halangkaw sa tubig dyan sa nasabing barangay 15, kan mangyari po tabi to. And unfortunately, kasuhapon kan may duwang burbinatilyo na nagbabanwi, nahiling po tabi itong nagpapataw-pataw na lawas kay ito po tabi na biktima. Kaya ang pagramduman ka na BFP Legazpi, pagmangnohon sa kabus na oras, ang sa ino pong mga aki, kundi pati naman po itong pag may mga kondisyon po baga napigkakahampan, tangani po na masiguro man ang magandang kaligtasan. Mara na pagkauto kay Sir Homer Realista Lola, nakaantabay po ngunya na pagkahapon. Sa kuyang kapartner, straight ka ngunya Kuya John. Sa lado technical, si Kuya John Napoles, happy birthday kay Sir Pio Fernandez, and then kay Ate Shirley De Luna. Nasa baba si Ate Shea, Kuya John. Garin, lakaw-lakawang kita ni Ate Shea. And then sa iba pa man po nagsiselebarkan sa inang kumplian ng una na pagkaaldaw, petsa 21 po ka Nobyembre 2025. Ang sa kuyang kapartner, sa technical si Kuya John Napoles, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Angel Mostaza. Bye-bye! Maugmang ipinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government